Urza. Hi Iyo. sa'yo, Urza. Iyo ka na. Okay na, makalimit tayo sa pet ha. Kala ko Luis Konti na mga purat. Kita din yung panalilisa natin dyan. Piso isang bar dyan ha. 5 seconds, guys. Noisy. O floor wax na lang daw sabi ni ma'am. Nakabasa ang bilog. Alam mo yun, Jo? Ikaw, Yalin na nawala yung... Yun, lumabas ka kagad. Ay, nakubad tuloy. Pasok po, Bakit pasok. pa lang? God lang may sabi. Papasok ko. Dito. Ikaw, ba't nandito? Bye guys, love you. Huwag kalimutan ng sete. Gagawin. Ikaw lang kuya Mike, pag may nakita kang pula. Yeah? Huwag lang muna base sir, wala pa namang suntukan. Panong wag. Epen ka pati. Meron bro na kami spin. Epen pati nga, Epen ka pati to ha. White. Trapa mid dito mo ng Tichi pre. Mid dito mo ng Tichi boss. Tichi tol. Tichi. Will nice to. Gay pa will. Gay pakil. Kalawa di brain boss. Di brain tol. Papi ng galingan papi ng galingan. Balik pa tanawan nok. Balik pinanggalingan tanawan nok. Angat hawak na ni Otis. Angat tanggal dito yung direct. Diretso sa taas platform tanawan nok. Angat kay tanawan nok boss. Tanawan nok angat. Tulak boss. Tanawan nok pre. Angat. Tama din ang pasag ka to. Yaban subo. Gilid na pre. Gilid ko. Midpoint pa tanawan nok pre. Tanawan nok pag-harap. Harap lang. Fire. Harap ko. Ano yun? Camera yun? Ikaw yun, Joms? Siyempre, bakit? Blitz ka lang kasi. Utang mo na makakaiba mo yung mga may mga abubot sa gilid. Sabi ko hindi hold ang base base ako may nag-patback. Recover lang Okay na. Pabiel. Dilaw. Generator muna boss. Generator muna. Generator. Balik do hydro. Balik do high. Boss. Ako pakil. Hydro. Reso. Preso nga ako. Preso boss. Harap pa Epen ha. Meron pang Epen. Uy, galaw kayo. Mula sa base tol, galaw kayo. Narda pier. Galaw kayo boss. Galaw. Hydro. Galing pang mid boss. Galing mid. O galing generator. Magyan boss. Magyan. Okay, base. Yo, lamang base. Base. Recover lang. Sabi lang pag okay ng mga tol ah. Okay na, tra white. Tra generator boss going low hydro nga na po. Low hydro. Tapos kayo itong hawak ng hangak pre. Kaya pakil na po. Hanggang low hydro boss, hanggang low hydro. Sagad na low hydro. Push. Gagang Epen side tol. Kaya diretso pang ang Epen tol. Diretso pang ang Epen. Hawak na rito boss. Hawak na, tulak. Pabandi. Sagad na. Sagad na Pepen. Harap, para. Kanan pa. Right nyo. Okay, peace. Malas. Base po. Hold mo base. Recover lang. Sabi lang pag okay na. Okay na. Tra white. Generator boss mid. Tulak mid agad pre mid yan mid boss mid. Siguro tanaw na ka babalik kita tanaw pag ubos ka na. Tanaw naman hawak na rito tanaw boss. Tanaw pakil. Pambaba pa mid pre may mid. Bakit mid pre patore kita makapal boss. Kita mabaki kita. Tulak ba bagay kita harap para. Boss harap nyo babaenin ay baba mid okay base. Go base. Yeah, recover lang mo base. Mabulang. Sabi lang pag okay na. Okay na. Tra dilaw. Generator boss. Ngayon na pa gen. Takot po generator. Generator po. Ene na. Thank you.
Okay, pamid pre, pamid. Tanawon na boss, tanawon ko tol. Labante na po, tanawon. Okay, tanawon ko tol. Baba na kami, dumarap mid. Okay, mid. Baba pre, baba sa mid, boss, takot na. Baba sa mid, boss, tol. Baba sa mid. Okay, ubos ito. Kanan na lang po, Diblin. Kanan na lang, Diblin na lang, boss. Diblin. Kanan nyo. Diblin po, right. Okay, base. Okay, base. Hold lang mo, base. Base. Sabi lang magawa na talaga. Recover lang mo tayo, base. Recover lang, base. Okay na lahat. Tara, pink. Lazy tayo, lazy. Makanig sa akin, lazy. Lazy pa. Kaya lazy pre. Okay na. Tara, mid, baba mid pre. Pagbaba sa mid, buka po kalawa ka na lang. Baba agad mid pre. Tula na po, hanggang hydro rin na po. Abante na po pa hydro. Abante na pa hydro. Tulak pa hydro. Likod na. Likod po, galing tore. Likod, pre. Likod. Balik. Okay, base. Base. Ayun na, si. Hold lang mo, base. Base. Ang sabi lang magawa ka na kay tol, hold lang, base. Okay na, atra, pink. Lazy. Gilawagad mga tol para di kayo nakakat. Lazy. Okay, mag-front boss yung mga hitter. Wala kayo napapatay tol eh. Atra, pamid. Boss, pamid. Wala kayo napapatay tol. Hingga diretso tayo hydro rin. Diretso hydro rin. Tol. Diretso hydro rin. Tulak hydro rin. Para. Hydro rin lang tol. Hindi nyo kailangan harapan yung tanawan, thermal pre. Hydro rin nga. Hindi naman kayo makitira niyan pag nasa hydro rin na kayo eh. Okay, base. Okay, base. Yung mga hitter kaya nagka-front post, nauna pa kayo sa akin eh. Sa akin na pakatay ko. Recover lang. Hold lang tayo, base. Base na. Okay na. Pink. Tara, lazy. Takbo agad, lazy. Galaw, lazy. Okay, lazy, boss. Tara, pamit pre. Ito, solar, boss. Bring solar, pre. Solar. Tulak yung solar. Abante solar, boss. Abante solar. Kanan na. Push kay kanan. Likod pa galing mid. Likod galing mid. Balik. Likod po galing mid. Likod galing mid. Likod nyo. Okay, base. Base. Okay, recover lang, base. Okay, base. Mabulang. Sabi lang mag-okay na. Tara, pink. Tara, TN. Boss, TN. O, balik tayo, Pepen, boss. Balik, Pepen. Uy, dos, saan ka napunta, pre? Sunod kayo kaman, boss. Sige, abante, Epen, tol. Epen. Push, Epen. Sagad na agad, Epen, tol. Abante na, Epen. Yung may gamit tong A, pre, tol. Pag mo idikit sa padir, hindi yan mga tamaan. O, likod. Bangos, pre. Likod. Galing na MP, pre. Side step ka, pre. Abante, pakil, pre. Yung passive pa. Yung passive pa, tol, at saka yung Mickey Boy, oh. Recover. Yung Tyson na lang, tol. O, galing Epen, clashing Epen. Low hydro. Low hydro ngayon na. Low hydro. Left to right. Low hydro ko. Left to right. Yung sakit na pa dyan. Huwag kayo matakot sa bangko. Interest pa kayo. Sakit na pa dyan. Abante dyan. Para. O, likod pa. Balik kayo likod low hydro. Balik. Okay, base. Ano na yun? Go. Okay, base pa. Okay, recover lang mo, base. Mabulang. Sabi lang pag okay na tala. Okay na. Andun sa EPS hindi mo na online eh. Dilaw. Tara, generator. Painin muna. Sige, abante muna. Takot na rito, Takot na Enen, ha. Enen muna, makinig sa akin. Enen, boss. Enen. Balik tayo generator. Pakil yung Tyson mabilisan. Balik na Enen, balik na dyan. Pinatay. Gusto. Balik generator, pre. Walang pagka-ascent lang, pre. Generator. Okay, base. Iniwan pa yung tayo sa may pa kami dito. Okay, base po. Di ko alam saan nakatingin ito sila, pre. Saka yung may gamit ng game here, eh. Recover lang base, ha. Iniwan sa amin. Recover lang, ha.
Hold lang, pre. Hold lang. Hold lang po. Uy, mag-tore na. King ina nyo, mga sa Hydro. I-recover lang, ha. Hold lang po. Lapit kayo ng dilaw, pre. Lapit. Tara, pasok. Tara, patore, boss. Gitna. Tutok, gitna. Patore. Patore, push yung kabila. Kung ina nyo, lagahan pa kayo nun. Tayo na lang tao dun. Okay, base. Okay, base po. I-recover lang base, recover lang base, pre. Hold tayo base. Sabi pag okay na. Ikot pa sa kanya, puta. Ay, tanong gawin wala eh. Tara, dilaw. Tara, generator, pre. Generator, boss. Generator. Ha. O, balik low hydro. Balik agad low hydro, boss. Balik agad low hydro. Uy, low hydro na. Galaw siya. Ano ba yan? Low hydro. Trap weapon. Pamit. Tulak mid, pre. Abante mid. Kalawa ka na. Baka mid, boss. Push mid. Tulak mid, pre. Tanawak na. May gamit ng key. Tanawak na. Uy. Abante na. Tanawak. Labas sa penen. Labas people. Bas enen. Pabas. Bas keras agad. Datawid solar. Ngayon na. Solar agad. Solar na, boss. Solar na. Okay, solar lang po, boss. Solar lang. Okay na kayo. O, tara, Lesi, pre, Lesi, pamit. Tara, pamit. Tanawan, thermal ata. Tara, tanawan, pre. Tanawan, thermal. Sige, tanawan, thermal. Tulak na, pulempi. Tulak pasay, pulempi, boss. Pulempi. Tulak, pulempi. Gilubak, paharap, palubak. Abande harap. Harap nyo. Okay, base. Okay, base po. Recover lang base. Sabulang base. Sabi na pag okay na ulit, ha. Red. Lempi, boss. Lempi. Okay, ubos mo na to. Lata. Pakil muna ako lata, tol. Yung mga hitter, boss, huwag kayong makapagagawa sa kumpul. Pre, tirahan nyo yung mga isa-isa naming inaawat, boss. Kaya banda, tol. Kaya di kayo nakaka-score, tol, eh. Hindi nyo ini-ignore nyo lang, eh. O, kaliwa pa. Likod pa. Lubak, tol. Likod, lubak. Boss, bakit, pag may gineno kami tirahan yung tirahin? Kasi nag-miss kayo? Ganun kababa IQ nyo. Pre, tirahin nyo pa rin, tol. Okay, base. Di naman 0% yung chance nyo dyan, eh. Kaya may mga natitirahan yung tirahin, eh. I-recover lang, hitter kayo, 300 up nyo. Okay na. Tara, red. Tara, lubak, pulempi. Nanti ha. Patiin. Gawing tin. Kanan pa kaliwa, gawing tin na, boss. Kanan pa kaliwa. Tulak agad, right to left. Uy, pumasok kayo, minto kayo dyan, tanawan. Kaya bagay na po, right to left lang. Grass na lang. Tulak grass, pre. Tulak grass, all grass. Grass na lang, boss. Grass. Hawak pa grass. Pag-grass. Okay, base. Okay, base pa. Hindi naman gamit ng roller mo, Joms. Nasa likod, recover lang. Pasabay ako front, pre. Pasabay ako harap, tol. Recover lang. Okay na. Tara, red. Tara, lempi. Pasabay, pre. Walang nasabay sa akin si hater, oh. Kaya ba na, pre, lempi. Archer, kasabay ko dito, pre. Going epen. Kanan na, going epen na. Kanan, going epen. Push epen. Tulak epen, pre. Tulak epen. Epen. Hanggang low hydro mo, ha? Hanggang low hydro. Tawid low hydro. Likod na. Balik kay epen. Balik big bot. Balik. Balik na, big bot, oy. Balik na. Likod nyo. Likod po. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang mo, base. Base. Sabi lang magawa na, tol, ha? Okay na. Tara, white. Tara, generator, boss. Palo hydro, boss. Pabilibin nyo naman kami, tol. Kaya abante. Ang galaw nyo, tol. Kaya abante na hydro. Likod, generator. Balik generator. Yung mga red lang muna. Balik generator, boss. Balik po generator. Likod. Balik yan. Likod nyo. Okay. Recover lang base. Gawin pa rin crash niya.
Okay, base lang. Sabi lang Okay, doon pa pag-okay. rin clashing ah. Sabi pag-okay na tol. Tara, white. Tara, lo hydro. Tulak na hydro. Balik, ito lang tol. Ito muna. Ito muna ang cartel spray. Katabi nyo na. Ito muna ang cartel spray. Will Shaman. Will. Oh, enen na tol. Enen na. Penen. Harap kayo, penen tol. Penen. Likod na. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang, base. Okay, base. Sabi lang pag okay na. Hydro side Raway. fight clashing ah. White. Hold lang muna, white, pre. Hold lang muna dito. Okay, bas. Bas muna. Galaw agad, bas. Pre. Bas. Generator nyo. Bas lang. Balik na pagyan. May pumasok ng mid ah, makakat kayo. Tulak na pagyan. Walang makakat. Pagyan. Nabati na lo hydro. Bati na lo hydro, boss. Second lo hydro. Likod na, balik generator, pag-ubos yan. Likod na generator, balik, balik. Likod. Likod po, balik, likod na. Pananggalingan na po. Likod nyo. Okay, base. Okay, base po. Base. Sabi lang, okay na. Lukay pa rin ah pag mid. Hold lang, base. Okay na lahat. Tara, green. Babagad yan, pre. Harap painin ah. Babagad bas, pre. Harap agad painin. Game, pakalagad mga boss. Pakalagad. Kuha road. Kuha bus road, pre. Kuha bus road. Angat. O, likod. Disalta daw, likod, pre. Likod nyo. Okay, base. Okay, base po. Kaya recover lang. Masyadad ko lang kasi ipitaw na ng piso, pre. Recover lang, sabi lang pag okay na. Na green. Babagad bas, pre. Baba na tol. Baba na. Pre. Babagad tol. Baba na. Harap sa bas, pre. Alawak ko sa galing solar. Lapit po, galing solar. Lapit, galing solar, pre. Lapit. Galing solar. Uy, sito may katabi ka, ah. Galing solar, pre. Kanan. Right nyo. Right. Okay, base. Base po. Yeah, recover lang mo base. Pag letter J kayo, pre, para nauuna kayo. Okay na. Green. Bababas, pre. Babagad, tol. Babagad. Harap enen, tol. Kita lang po, tol. Patulo, tol. Pati tulo. Harap yung tulo, pre. Tulo. Okay, base. Base po. Hold lang mo, base. Sabi lang pag okay na. May recover lang po. Pasabay ako setter, ah. Okay na. Green. Babagad bus crash. Baba. Pagbabatol, bukagad. Pre. Baba. Babagad. Kaya pakalagad kayo, boss. Pare, harap enen, tol. Harap enen. Lang penen, boss. Harap enen, tol. Harap enen. Penen na lang, boss. Kalawa. Kalawa po, enen side. Left side nyo, tol. Penen side. Okay. Base po. Kaya recover lang, base. Base. Video Kaya bilang ko na. nasa dyan ah. Pahinga na rin. Dilaw. Trap, pagyan. Ulak, pagyan, boss. Kill nyo na yun, tol, ha. O, yan na, boss. Yan na, tol. Yan na. Balik, generator. Likod nyo. Balik, generator. Likod. Balik, generator. Likod. Balik. Okay, base. Kaya recover lang mo, base. Pabulang, ha. Sabi lang pag okay na ulit kayo, ha. Tara, dilaw. Tara, pa dyan, pre. Paenen. Tulak agad, enen, tol. Enen.
Abante na yun, boss. Ayan na. Okay, diretso bas, tol. Diretso bas, tol. Diretso bas, grass dulo, tol. Dulo, tulak, dulo, pre. Dulo. Galing bypass. Ito pa, Legion, galing bypass. Sa likod. Solar, pre. Meron pa solar, tol. Meron pa solar. Hawak na dito, galing solar. Hawak na. Pakil, boss. Pakil. Atras sa generator. Balik na pa dyan. Pa dyan. Isang piraso na lang yan. Generator, please. Hindi naman tayo abot eh. Generator, ba't kayo nag-mid pre? Hydro. Uy, hydro. JM is starter pre. Hydro po. Hydro tol. Okay na. Tara, pabato. Baba tubo ah. Kaliwa, tubo. Tubo tol. Tubo papasi. Ngina na. Tubo papasi pre. Go na papasi. Labang tinatulak na hanggang pasi pre. Abante na hanggang pasi. Sasa kayo tumatakbo. Okay lang nyo. May mga tenga naman kayo eh. Abante pre. Abante. Yung boss. Hanggang G1 MP pre. Hanggang G1 MP. Ngina. Sa akin G1 MP. Galing likod na. G1 MP. Putang ina nyo. Pinapapasok kayo G1 MP. G1 MP tol. G1 MP. Pasok kayo sa dulo. Tapalikod po, pre. Tapalikod. Huwag kayo masyadong malalim mo, tapalikod. Balik, tapalikod, pre. Gate. Ako hanggang tubi, ha? Gate po. Okay, base po. Recover po, base. Kala ko mid-base lang ng portal. Base. Ang sabi lang pag-okay na rin kayo, ah. Red, truck. Galaw ka nga. Angat, truck. Okay, truck, PMB base. MP base lang, ah. MP base lang, tol. MP base lang. Otra, go na papasi, abante na pasi, tol. Pasi, tulak, pasi, pre. Ito, kanan, pabundok kanan, pre. Angat agad, puntok kanan, tol, angat agad, puntok kanan. Angat, tulak taas, abante, pre, likod daw. Likod daw, pre, tingin likod, mga naiwan, tingin likod. Uy, balik kayo, mga naiwan. O, balik tayo, bundok na. Eh, bundok na. Bakit dito, hoy? Uy, bundok na. Angat na rito, angat na. Bundok na, boss. Kung kakangat nyo pa ng sino, nakat na naman kayo. Grabe na tingabagan nyo gumilos, pre. Nakak na pasi. May emisyon, wala tol, gagalaw kayo. Patra 30. Ito, tubo, kanan tubo. Kanan tubo, tulak tubo, pre. Tulak tubo. Tubo na lang, pre. Kulungan, datak na yung kulungan tayo. Right. Right, boss, right. Okay, base. Recover lang mo base. Sabi lang pag okay na to lang. Okay na. Tara, dilaw. Tara, 30. Ang tagay 30, boss. Ang tagay 30. Yung Cadillac, katabing nyo na, tol. Abante na, tol. Ba't di nyo pa rin tinira yun? Di nyo pa rin tinira, tol. Katabing nyo na. Okay, base. Harap nyo na, tol, pati yung mga endgunner natin. Parang yung kabayo may tapaw sa mata. Okay, base. All lang base. Yeah, recover lang. Okay na. Tara, dilaw. Pamit gina. Pamit, pre, pamit. Linis agad mid. Linis mid, pre, linis agad mid. Linis mid. Tanawonok makapal. Tanawonok. Game na lang. Tanawonok. Uy, yung gunner, putang inang yan. Pakil. Ito pa, tanawon ka naman sa ipatuloy. Yung lukarit na lang. Puta ka, oh. Tagal. Okay na. Tara, low hydro, sakit takbo. Low hydro, galaw agad. Kanan na, 30 na. Abikot, kanan, bahay mo na, boss. Bahay pa sa akin. Bahay muna, bahay po na MP. Boss. Bahay po na MP. Tulak ka na MP. Boss, po na MP. Balik. Nawawala kaya. Ginawa po. Solo sa polo. Nalulunod kayo, ha? Nalulunod kaya. Okay, base. Base. Tol, gamit kayo ng utak. Alam nyo naman na sa utak yun, yung involve time, tol, eh. Pwede right click na, eh. Hindi yung punta nga natakot pa kayo, eh. Parang kayo sa luleta. Gerap na ba?
Araw-araw na naglalaro, ingat pa rin kayo. Tandaan nyo na. Okay na, tara, dilaw. Tara pa, bahay tol, bigot. Pabahay ulit ha, pabahay. Tulak na tayo ang Lempi, boss, ang Lempi. Sagad na Lempi. Hawak ko sa sagad na Lempi. Sagad na Lempi. Abang nila kay Lempi. Abang pa Lempi. Kanan na lang. Likod. Kabila. Balik kayo. Okay, base. Sakay, nakat, pre. Sabay natin yung Martel. Pamortal. Ah. Hirap lang base. Recover lang po. Hindi naman delay Discord mo. Late pa rin kayo mag-portal. Tara, dilaw. Tara, low hydro. Makinig muna, hoy. Low hydro. Putang ina talaga. Low hydro, pre. Low hydro. Angat tayo ba to? Angat na pa ba to, pre? Angat na pa ba to? Okay, pati RT. Okay, pabahay to. Baba tayo bahay. Baba ng bahay, boss. Baba ng bahay. Okay, lempi na. Lempi, boss, tulak na agad Lempi, palabak. Sagad na labak, boss, sagad na lubak. Uy, sagad na lubak. Mapipitan na kayo, sagad na lubak, boss, Lubak, harap, palikod pa, galing nata. Balik kayo, likod na. Okay, please. Putang na ni Tio. Yeah, cover lang mo, base. Base. Ang sabi lang pag-gawa na to, hold lang mo, base. Red. Hold lang muna, pre. Hold lang. Wala mo na tatakbo. O, tara, Lempi. Pag-angat nyo ng lubak, red na yun. Try nyo na. Iangat tayo po, Lempi, boss. Lempi na. Diretso, pulak, Lempi, boss. Sagad Lempi, mga tol. Sagad Lempi. Lempi. Palata. Hawak na yung lata, boss. Hawak na yung lata. Ano na lang, papatin na po, lata. Right. Going right, pre. Pepe side, tol. Pepe side. Okay, peace. Ba't napunta ako sa market? Okay, base pa. Hold lang mo, base, pre. Hold lang, base. Yeah, recover lang. Sabi lang pag okay na. Okay na, tol. Tara, red. Hold lang, pre. Hold lang muna. O, tara, taxi. Kanan. Taxi. O, balik sa grass. Balik agad sa grass, pre. Balik agad sa grass. Balik agad sa grass. Balik agad sa grass, pre. Okay, balik agad sa grass, tol. Okay, pakil, boss. Pag-grass. O, galing no track na, tol. Galing no track. Kanan nyo, galing no track, boss. Right. Okay, base. Base time. Base pa. Nandito na rin cartels ha. Galing joy. Cover lang. Sabi lang pag okay na kayo. Okay na? Ping. Thermal lang daan. Hindi dyan, no? Thermal. Pre, sinabi na magunahan yung command eh. Baba taxi grass, pre. Tayo nyo na yun, tol. Baba grass. Babagad grass, pre. Kaya diretso ang taxi grass, tol. Labantin na ba yung taxi grass, tol? Taxi grass, patulak pagad taxi grass, pre. Taxi grass. Okay, baon. Hanggang low track. Low track, abanti low track. Buka. Walang tao yung kaliwa. Low track, pre. Kaliwa. Kunin yung kaliwa. Huwag yung magsisigyan sa kanan. Kaliwa, boss. Bandang labak na lang, boss. Bandang labak po. Paikot ang pillar, pre. Ha. Kaya kuluwang side pa, Legion. Kuluwang side lang yan, tol. Legion. Yun, boss. Kuluwang side. Legion. Legion pa. Okay, base. Okay, base po. Hold lang mo, base. Yeah, recover lang. Sabi lang pag okay na ito lang. Okay na lahat. Red. Lubak mo na, boss. Lubak mo na, Lempi. O, balik na low track, boss. Balik na low track. Pababa, low track, boss. Low track po. Ano na, pag-grass na, kanan na grass, pre. Kanan grass, pre. Kanan grass, tol. Kanan pa, ipa-billboard grass, pre. Right. Right nyo, boss. Right nyo. Abante na kayo. Kanan. Dito na po. Thermal side. Kabante nyo. Push nyo. Disaster pa, tol. Disaster pa po ng taxi, ha. Disaster pa po ba ng taxi? Left side nyo. Palip. Hard dip. Left side pa rin po. Meron pa kuluwang side. Kuluwang side na lang, boss. Kuluwang side pa. Okay, base. Okay, base po.
Yeah, recover po base, recover base. Base, sabi lang ulit pag-gawa na sila. Hold lang po. Okay na. Hold lang base. Wait lang po. Hindi na natin yung pamipit. Okay, hold na tol. Isa muna tayo. Pwede na kayo mag-bay. Hold lang tayo tol, hold lang. Lapit kayo ng red, lapit. Ang daan natin sa mekan na grass taas kaliwagad. Wala pa papasok, wala pa. Tara, pasok. Angat tayo patore, pre. Kaya na, patore. Kanan taas kaliwagad, tol. Patore. Ngayon na. Pataro, boss. Pataro. Tore, pre. Tore. Gitna. Tanggal di talaga ako makapot. May ano kasi, may kanto pang isa. Hirap dumaan dun Okay, eh. Tatanawan Wala, sila mas- dumadaan niya. Tatanawan sila dumadaan kahit hirapan tayo pag pre. Sobrang layo rin sa atin. May Hold lang, base. Okay na. Dalawang po. Ready. Tayo masyado yung dalaman. Sige, baba tayo, pre. Tara, baba. Totol, baba, palawa side. Palawa side. Kaya tulak palawa, tol. Palawa. Abante palawa, boss. Abante palawa. Likod niya. Likod daw. Balik kayo likod taxi crash, pre. Likod. Likod nyo. Okay, base. Okay, base. Okay, recover lang pa. Sabi lang mag-okay na. Hold lang base. Okay na. Red. Lawa, boss. Diretso palawa, tol. Palawa. Nandito, boss. Lawa. Tulak agad, tol. Abante ka. Diretso lawa, boss. Buka, boss. Abante na lawa. Nasa loob na kami. Lawa na, boss. Lawa. Pasok lawa, tol. Lawa po. Hawak na dito, lawa, tol. Lawa po, grass. Hawak na grass, pre. Pag-grass. Okay, base. Okay. natin yung taas. Ha? Hold na base. Isa. Sabi lang pag okay na kayo. Okay na. Yung pag isa pre, papansin ha. Red. Hold lang muna, pre. Hold lang. O, tara, harap nyo na po, taxi plus, pre. Harap nyo na taxi plus. Unleash muna, tol. Harap nyo, tol. Pakil muna, unleash, pre. Harap nyo. Palawan na. Diretso na lawa. Diretso na palawa, boss. Diretso na palawa. Tulak lawa, tol. Abante lawa. Lawa, tol. Lawa. May ipit kayo, tol. Huwag na kayo lumalayo, boss. Lawa po. Kung saan lang po yung command, tol, para na first natin. Okay, peace. Okay. Base. Ang remap lang mo. Base. Hold lang. Kulang. Sabi lang ulit. Okay na mga... Red. Palawa, tol. Harap nyo na taxi na. Harap nyo na, tol. Gaya pa kalagad. Diretso na lawa, boss. Diretso na lawa. Bakit nagka-taxi kayo? Diretso na lawa, tol. Diretso na lawa. Hindi mo na kailangan tumambay ng taxi. Diretso na palawa. Hawak na rito. Palawa, tol. Palawa side, tol. Harap nyo. Pre, meron disaster. Para. Likod daw sa disaster. Likod. Okay, base. Base. Hold lang mo, base. Base. Sabi lang ulit pag okay na mga tol, ha. Red. Hold lang muna, pre. Walang gagalang. Hold lang muna. O, trabante na tol. Red 9, ha. Ano tol, harap nyo ng palawa sa'yo. Tulak agad, boss. Tulak na agad. Bate na, boss. Palawa. Diretso na palawa. Bawa na palawa, boss. Hawak na lawa, tol. Thermal. Galing thermal, pre. Galing thermal. Nagiliran tayo yan sa grass. Kanan. Ano? Galing grass. Nagiliran natin. Oo. Base. Ay, sorry. Kaya base. Kaya base mo. Hold lang. Sabi pag okay na kayo. Okay na. Ping. Tra, TNT na to. Harap nyo lang po, TNT. Harap nyo lang, tol. Pakil mo na harap nyo. Boss. Pakil mo na harap nyo, pre. TNT na. TNT. Pababa na thermal, pre. Baba na thermal. Baba na thermal, pre. Sagad palawa. Lawa kuman ko, pre.
Lawa ang command ko, pre. Lawa ang command ko, tol. Lawa ang command ko, tol, ha. O, tara, lawa grass na, tol. Balik na. Billboard grass na po. Billboard grass, pre. Go na. Tulak na kayo, tol. Tulak na kayo. Bante na. Hanggang low track na, tol, ha. Okay, push po. Grass. Kaliwa na. Kaliwa po. Tulak kaliwa, boss. Tulak kaliwa. Left side nyo. Palip. Likod po. Galing thermal. Likod naman po. Galing thermal. Likod. Balik kayo pinanggalingan. Likod na. Tingin likod. Balik. Okay, base. Ano yan, Inigo? Base na. Base pa. Hold lang base. Pabulang base. Sabi lang bago okay na to lang. Okay na. Trapping ping. Thermal. Tactic grass kaliwa. Tactic grass agad. Basta thermal pa rin kayo kung kapag dyan. Kira tubo Isaac, putang ina. Hanggang pa rin kayo sa kanan pati ikaw. Boom. Low track, pre. Low track. Diretso low track. Bon low track, pre. Bon low track, boss. Likod. Balik kayo likod. Break na likod. Likod na. Billboard, pre. Balik na po likod. Likod nyo. Balik kayo pinanggalingan. Likod po. Okay, base. Base po. Hold lang mo, base, pre. Hold lang base. Base. Ang sabi lang paggawa na pala. Okay na. Ping. Diretso tayo labak. Okay, diretso labak, boss. Diretso labak. Okay, low track na, boss. Low track na to. Low track. Diretso na po, low track mga boss. Low track na po. Buka. Hanggang dead end track, ha. Dead end track, tol. Dead end track, tol. Dito sa may bato. Hawak na yung bato, tol. Dito sa may bato ng track, pre. Auto track. Hawak na rito. Pakil. Well po, likod no. Low track ulit. Abante kay low track, boss. Low track po. Palabak clashing. Ngayon na, palabak. Abante na labak. Uy, labak na. Labak na, boss. Labak. Hawak yung poste. Kaya abante labak, boss. Labak. Tulak po. Grass naman po kaliwa. Grass kaliwa, boss. Grass po kaliwa. Grass po kaliwa. Left side. Low MP pa. Low MP, harap. Lempi. Okay, base. Base. Okay, cover lang mo, base. Tamba. Sabi lang pag okay na mga tol, ha. Trapping ping. Lempi, boss, palabak na. Lempi palabak. Galaw. Galabak, boss. Low track na agad. Low track na, boss. Low track na. Okay, low track. Kaya hindi yung pre, low track. Tsaka nyo balikan, pre. Kanan. Galing taxi gate. May kanan, pre. Galing taxi gate. May kanan. Preet pa kayo sa track, ha. Okay, pakil. Poste. Galing lubak. Galing lubak na lang. Galing lubak. Balik. Okay, base. Base. Base lang. Sabi lang pag-okay na mga tol, ha. Hold lang base. Okay na lahat. Ping. Kanan tayo, kanan. Taxi grass, diretso na po, taxi grass, ha. Yung rain, no, pakila ko ng rain, tol. Taxi grass na, pababa na ba hanggang low track, tol. Hanggang low track na, abante na, boss, hanggang low track, boss. Abante na po, tol. Hanggang low track na po, diretso low track. Low track, buka, boss, buka, boss, low track, ano mo kuya da? Low track, kanan, okay, push pre, bawang kayo, dulo, pasok na, panalo kayo. Panalo ko, dyan na kayo, dulo lang kayo, huwag yung lumabas, dyan na kayo. Tapalan nyo unleash, pre, tapal sa unleash, pre. Harap kayo, pabuka na. Tapal sa unleash, kaya pa, dyan kaya, papanala ba? Base na. Natulog ka. Ano pa? Base. Hindi yung dulo kayo. Base. Dalawa lang kami. Tatanong ko kung base mo, hindi yung tinasang kayo. Kaya lang base na. Kaya, nakalaban. Kagat sando pa eh. Base lang, sabi lang pag yan, ha. O, tara, red. Lempi muna, makinig sa akin. Lempi.
Lempi muna. O, balik tayo labak, boss. Balik labak, boss. Balik po labak, boss. Balik labak. Balik labak. O, kanan nyo. Butas. O, pataksi ka ulit, pre. Taksi ka, lotrak ulit. Lotrak. Abante, lotrak, boss. Abante, lotrak. Tol. Bawan. Kulungan. O, likod na. Patermal na, tol. Likod na, boss. Patermal. Likod. Tulak tayo, likod, pre. Patermal. Boss. Kaliwa pa galing taksi. Kaliwa pa po galing. Yung makaya niya, magdunok na yan. Rebap. Okay na, tuloy na. Patuloy na, kaliwa na. Thermal na, boss. Tuloy na. Okay, please, angat tayo tuloy, pre. Okay, SG base, ha. Diretso tayo SG base, pre. Ito, kanan na ka rito, tol. Bypass, kanan na rito. Nalabas tayo ng oval. Okay, diretso na, tol. Hold lang po bago mag-oval. Hold lang bago mag-oval, pre. Please. Go na. Palok ka ata. Go na, palok, pre. Okay, buka, boss. Buka, tulak, spear. Hinto ko yan. Ano lang, boss. Bante na. Para ka naka-ML10. Gate G1, diretso G1, tol. Padeden. Sagad tayo deden, boss. Sagad deden muna. O, tingin na likod, G1. Balik. Tingin na likod, G1. Likod. Galing panok. Balik pa, likod. Kaya balik, pre. Galing tore. Okay, base. Po. Putik na yan. Hold tayo, base. Antayan base. Base na. Sabi lang pag okay na. Otra green. Track, use agit. Pasok agit. Pasok agit, tol. Use agit, may mga naharang nakakuha. Pakil na yan, ha. Gaya panok, boss. Panok. Tulak kayo, panok, pre. Gaya tulak na panok, pre. Pag-iwan, tol. Pag-iwan. Abante, pag-iwan, boss. Pag-iwan, boss. Tulak, G1, tol. Tulak, G1. Padeden na, boss. Deden, tol. Deden. Di, tulak. Di, boss. Di. Gago, sunod ka kumanti. Gago lang, napapatay dyan. Mag-isa ka lagi. Di na, boss. Di na. Padi, boss. Padi. Okay, base. Base. Okay, hold lang tayo, base, mga boss, ha. Base lang po. Recover lang mo. Base lang. Sabi lang pag okay na, tol, ha. Antayin lang ba, base? Pikit lang kayo ng gunner. Okay na? Green. Trap, panok, boss. Panok. Okay, kuha kagit sampayan, pre. Pasok ko sigit pa sampayan. Pasok ko sigit pa sampayan. Oh, likod, galing oval, pre. Likod po, galing oval. Balik kayo, likod, galing oval, pre. Pasipay. Uy, pasipay. Pasingin na, tol. Pasipay. Galing pa oval. Harap nyo. Oval, harap oval, pre. Harap, pre. Harap nyo. Kaya parap nila. Kaya pa dyan, pre. Base na. Okay, base. Okay, base po. Recover po tayo, base. Base na. Pantayan lang po. Sabi lang pag okay na. Okay na. Otra green. C5. Harap nyo lang. C5. Nasarap nyo lang, boss. C5. Nasarap nyo lang po, tol. Pakil. C5, boss. O, galing C4 gas. Tapa C4 gas. Tapa lagad C4 gas. C4 gas. Ay, may kalawa. May likod nyo. Galing oval, pre. Likod. Galing ko, sige. Likod. Okay, base. Okay, base po. Okay, rebap lang po ulit. Rebap lang. Grabe naman yung 73. 71 yun. Okay, pabulang, ha. Sabi lang ulit pag okay na. Green. C5. Baka tagay C5, boss. C5 tol. Upisa ng C5, tol. C5 po, tol. Palinis ng C5, tol. C5 po. Q-sigit pa, tol. Kaliwa pa po, bandang Q-sigit, pre. Kaliwa pa, bandang Q-sigit. Left nyo. Okay, base. Okay, base. Tidali niya si Sasperi, ha. Otra green. Tra, kapatid, C5. Linis agad C5, tol, ha. Kuha mga pangina, kuha mga gilid-gilid, boss. Pakuha mga gilid-gilid, tol. Ay, sakit to, oh. Okay, pakil. Pakil nga na to, IC.
Pakal pre, paligid, back yung sigit, likod na, back yung sigit pre, balta, likod ko, sigit, balta, likod ko, sigit pre. Sigit, oval, pre, galing oval, tingin oval, sagit ako ng pinks yan. Oval pre, oval, walang pinks yan. Yung bagay oval pre, oval, okay yung sigit pa. Galing pak yung sigit kanan, tol. Galing pak yung sigit kanan. Oval gate, kaya niya pa dyan pre, panalo tayo, base na. Base na. Wala na yan. Okay, base up po, base. Okay, hold lang mo, base. Mag-tutorial na mga pala, hold na base. Mag-tutorial na mga boss, relax na muna. Okay, harap lang, para lang po. Apak na kayo ng dilaw, apak lang ha. Apak lang boss, apak lang. O, pasok, tara, patore, boss, patore, pasok, gitna. Gitna ba, gitna kayo, patore, boss, gitna, pre. Push, nice. Kami kasing ito. Nice.